Buset ya, begini hari belum datang juga tuh orang. Sampai kacang udah mau habis, belum nyampe juga. Eh, bisa belumutan gue di mari. Ah, mana tato udah mau luntur. Belum datang juga. Banget orang. Banget gua. Nih, gua dapat. Udah amat. Ah. Lu gak sabaran banget sih lu. Huh, Lagi lu beli di mana sih lama banget? Warung yang biasa tutup, Bro. Gua aja sampai jalan ke sono nih, gak kelihatan lu, keringetan gua. Bela-belain masuk ke gang. Bodoh ah. Gak ada terima kasihnya lu sama temen lu. Yalah, gitu ya pakai ngambek. Yuk sini. Ah. Biasaan kalau disuruh lama banget. Tuh kan. Ini gelasnya mana? Terus gua minumnya gimana? Ya ampun. Lupa gua, lupa. Gak beres banget ah. Lupa. Lupa. Gimana? Pakai gayung, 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 gayung. Mau gayung. Canda dah. Terus bercanda dah. Canda dah. Udah main dah. Gua suruh botnya dah. Iya dah. Ah. Aduh. Wah, Mantap kacangnya tuh. nih. Lah, dikit lagi kacangnya lu ah. Gampang beli lagi. Loh, kayak Akang. Akang bukan itu. Tapi Akang masa kayak gitu? Astagfirullah, menyangka. Mantap kan? Mantap. Top. Mantap. Nah. Lu ngomong-ngomong weekend nggak jalan-jalan ini? Weekend. Iya, ini kan hari weekend. Lah, bener ini hari weekend. Aduh, gua lupa, Bro. Gua telepon dah. Phone siapa? Gebetan gua. Bos, mantap. Emangnya lu jomblo? Jalan lu. Ngapain sebenarnya? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biasanya Neng seneng kalau ditelepon sama Akang. Kok jadi bete, jutek gitu? Ya udah ya, Akang gak usah ganggu aku lagi. Assalamualaikum. Hah? Ya, matiin lagi. Telepon lagi. Ya Allah. Gak aktif. Gak aktif juga. Lu kenapa? Ini anu awah. Au ah lu. Wah, beres tuh orang tuh. Terus nasib gua gimana ini? Gue sendiri lagi jadinya. Ya elah, Neng, muka Romana kusut amat. Iya nih bang. Biasa. Ilah jam bete gitu, Neng, tercantiknya hilang. Saya. Neng ikut abang Neng yuk. Mau kemana bang? Taman, kita nongkrong sono. Yaudah deh bang. Iya, tenang aja, ntar abang jajanin ya. Udah ya. Ayo. Kesebelin. Kenapa sih si Neng mutusin saya? Gak habis pikir. Tega banget si Neng sama saya. Neng. Kenapa Neng mutusin saya? Capek banget tadi muter-muter aja kita. Udah dah. Iya. Dah, enak banget di sini. Ya ilah, bibirnya aku kagak lahan banget ah. Apa sih, Bang? Ya elah, Neng, itu bibir kalau dicium. Buset. Saya. Neng, Apaan? Kalau Neng jadi rumputnya, ya abang jadi wasitnya. Lah, kok wasit? Lah, kan abang yang megang priwitan. Ya enggak? Kalau belum abang tiup, belum mulai permainannya. Apaan sih? Kepo banget tuh, Bang. Ada satu lagi nih, Neng. Apaan, Bang? Kalau Neng jadi bunga, abang yang jadi karangan bunganya. Lah, itu mah yang ada tulisan innalillahi, Bang. Eh, buset deh, Neng. Lah, kalau ngomong jangan sembarangan lah, Neng. Kalau enggak, lo jadi bunga pasir, Neng. Iya. Enggak. Sekalian aja bunga ituan. Bunga apaan? Bunga bangke. Buset, bau. Duh, si Babe kemana sih nih ya? Gue cariin juga. Biasanya mah dia ke taman nih. Gue sono ah. Ingat, buanglah sampah pada tempatnya. Neng, Ya, gila. Manis banget. Saja. Neng, suara duduk mulu tuh jegar-jeger. Tandanya kan musim hujan. Nah, iya ini, Bang. Iya, Neng kan single ya. Abang single. Gimana kalau kita neduh di KUA, Neng? Iya, gila. Saja. Taplak meja. Ya Allah, loh, rumahnya kotor amat muka abang, Neng. Kemana ya situ Baba? Biasanya nih lagi genit nih godain ibu-ibu. Nah, kan itu tuh. Samperin ah. Sebelum matanya nggak tahan. Babe, Iya, oh. cariin malah di sini. Iya. Ono ayam belum nyempanin. Sini, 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 lu. Ilah lu, kalau manggil gue jangan blah-blah apa di situ. Ilah, Apa sih? Panggil om kek, kalau nggak unce kek. Uncle B. Ilah, lu namanya jadi anak susah banget dibilangin lu. Emang dia siapa sih? Itu mama lu yang baru bakalan itu, lu lihat tuh cantiknya. Wih, kan baru semangat jadinya. Kagak, Be, kagak bisa. Kagak bisa gimana? Nya tetep di hati, Be. Lah, ntar yang masakin baba siapa kalau baba lapar? Eh, di warteg banyak. Ya ilah. Apaan, ada apaan? Kok pada ribut? Ini Neng, ada bocah minta jajan. Lah, anak sendiri kagak di aku, bener-bener Lah. ya. Oh, kamu anaknya? Iya, Mbak, saya anaknya. Lah, Ngomong sama saya kamu bujangan, katanya udah punya anak. Dasar cowok playboy cap tikus. Loh, loh. Woi, Neng, mau kemana? Au ah. Hei, Neng. Woi, woi, Neng. woi. Udah, kita pulang deh. Ya ilah. Itu ayam Neng. belum diempanin, eh. Neng. Ayo, pulang. Aduh, Maaf, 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 maaf. mana sih? Maaf, Mbak. Maaf, maaf, emang lebaran? Neng, Akang, kenapa Neng ada di sini? nggak tahu ah. Neng, kenapa Neng bete marah begitu sama Akang? Habisnya Neng tuh tadi ngeliat Akang habis minum minuman. Minum? Iya, Maksudnya apa? minuman keras kan? Oh, itu yang menjadi alasan Neng mutusin Akang. Iya. Neng, itu bukan minuman keras, itu cai kopi alias air kopi. Oh, jadi itu air kopi. Makanya, Neng kalau setiap sesuatu itu jangan cepet-cepet ngambil kesimpulan, tanyain dulu, biar gak salah paham, Neng. Ya udah, Neng minta maaf ya kalau jadi salah paham gini. Ya udahlah, kalau begitu abaikan saja. Kita balikan lagi ya, balikan lagi. Ayo.